Vive la France! C'était après les jours sombres de Gravelotte. La France agonisait. Bazaine, Iscariote, foulant pied, honneur et patrie et serment, venait de livrer mat au reître allemand. Comme un troupeau de loups sortis des steppes russes, une armée, ou plutôt des hordes de Boris, féroces, l'œil en feu, sabre aux dents, 20 contre 1, après une razzia de Strasbourg à Verdun, incendiant les bourgs, détruisant les villages, ivres de vin, de sang, de haine et de pillage, et ne laissant partout que carnage et débris, nouveau fléau de Dieu s'avançait sur Paris. Vol, attentat sans nom, horrible hécatombe, rien ne rassasiait ces noirs semeurs de tombes. La province, à demi morte et saignée à blanc, se tordait et râlait sous leurs talons sanglants. Seul, et voulant donner un exemple à l'histoire, Paris, ce boulevard de 10 siècles de gloire, orgueil et désespoir des rois et des Césars, foyer de la science et temple des beaux-arts, folle comme Babel, sainte comme Solim, en un jour transformée en guerrière sublime, le front haut, l'arme au bras, narguant la trahison, par-dessus ses vieux forts regardait l'horizon. Au loin, le monde ému frissonnait dans l'attente. Qu'allait-il arriver? L'Europe haletante jetait, soir et matin, sur nos bords atterrés, ses bulletins de plus en plus désespérés. On bombardait Paris. Or, tandis que la France, jouant sur un seul dé sa dernière espérance, se roidissait ainsi contre le sort méchant, un poème naïf, douloureux et touchant, s'écrivait en son nom sur un autre hémisphère. On dit que d'un œil sec d'autres regardaient faire, d'autres pour qui la France, ange compatissant, avait donné 100 fois le meilleur de son sang. Par-delà l'Atlantique, au champ du Nouveau Monde, que le bleu Saint-Laurent rose de son onde, des fils de l'Armorique et du vieux sol normand, des Français, qu'Aroisville avait vendu gaiement, une humble nation qu'encore à peine née, sa mère avait un jour, hélas, abandonnée, vers celle que chacun renie à son tour, tendit les bras avec un indicible amour. La voix du sang parla, la sainte idolâtrie, que dans tout noble cœur Dieu mit pour la patrie, se réveilla chez tous, dans chacun des logis, un flot de pleurs brûlants coula des yeux rougis. Et, parmi les sanglots d'une douleur immense, 1 million de voix cria « Vive la France !» Sous les murs de Québec, la ville aux vieilles tours, dans le creux du vallon que baignent les détours, du sinueux Saint-Charles aux rives historiques, à l'ombre du clocher ce groupe 20 fabrique. C'est le faubourg Saint-Roch, où vit en travaillant une race d'élite au cœur fort et vaillant. Là surtout, ébranlant ses poitrines robustes, où trouvent en écho toutes les causes justes, retentit douloureux ce cri de désespoir. La France va mourir. Ce fut navrant. Un soir, un de ces soirs brumeux et sombres de l'automne, où la bise au créneau chante plus monotone de ces donjons, à l'heure où les sons familiers de la cloche partout ferment les ateliers. La haute citadelle, avec sa garde anglaise, entendit tout à coup tonner la Marseillaise, mêlée au bruit strident du fifre et du tambour. Les voix montaient au loin. C'était le vieux faubourg qui, grondant comme un flot que l'ouragan refoule, gagnait la haute ville et se ruait en foule autour du consulat, où de la France en pleurs, drapeau toujours sacré, flottaient les 3 couleurs. Celui qui conduisait la marche, un gars au torse d'Hercule antique, avait, sous sa rustique écorce, comme un lion captif grandi sous les barreaux, je ne sais quel aspect farouche de héros. C'était un forgeron à la rude encolure, un fort, et rien qu'à voir sa calme et fière allure, et son mâle regard et son grand front serein, on sentait battre là du cœur sous ses terrains. Il s'avança tout seul vers la fonctionnaire, et d'une voix tranquille où grondait le tonnerre, dit « Monsieur le consul, on nous apprend là-bas,
que la France trahie a besoin de soldats. On ne sait pas chez nous ce que c'est que la guerre, mais nous sommes d'un sang qu'on intimide guerre. Et je me suis laissé dire que nos anciens ont su ce que c'était que les canons prussiens. Au reste, pas besoin d'être instruit, que je sache, pour se faire tuer ou brandir une hache. C'est la hache en main que nous partirons tous. Car la France, monsieur, la France, voyez-vous, il se tut. Un sanglot l'étreignait à la gorge. Puis, de son poing bruni par le feu de la forge, se frappant la poitrine où son col entrouvert, un scapulaire neuf montrait le cordon vert. « Oui, monsieur le consul, reprit-il, nous ne sommes que 500 aujourd'hui, mais tonnerre, des hommes, nous en aurons allé. Prenez toujours 500, et 10 000 demain vous répondront, présent. France, nous voulons épouser sa querelle, et, fiers d'aller combattre et de mourir pour elle, j'en jure par le Dieu que j'adore à genoux, on ne trouvera pas de traître parmi nous. » Le reste se perdit, car la foule en démence, 3 fois aux 4 vents cria « Vive la France !» Hélas, pauvre grand cœur, leurs instincts filiales ignoraient que le code international, qui pour l'art renégoce a prévu tant de choses, pour les saints un dévouement ne contient pas de clause. Mais le consul, qui m'a conté cela souvent, en leur disant merci, pleurait comme un enfant.